Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas minggu enda, ibuat i bas Keluaren 20 ayat si pemena seh ayat 10. Bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Ngerana Dibata, janah enda me katana, "Aku kap Tuhan Dibatandu si maba kam ndarat i Mesir nari, inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana tah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je, sebab Aku kap Tuhan Dibatandu si percimberu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna seh ku kesusuren si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si ngkelengi Aku ras si ngikutken undang-undangKu seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sebab Aku Tuhan Dibatandu, la banci la ngukum kasakai kalak si nalahgunaken gelarKu. Inget wari Sabat, janah pebadiakenlah wari e. Enem wari arus kam erdahin guna ndahiken dahinndu, tapi wari si pepituken, e me sada wari pengadi-ngadin si man persembahenken man bangKu saja. I bas wari e, ise pe la banci erdahin. Kam, anak-anakndu, budak-budakndu, asuh-asuhenndu, bage pe kalak pertandang si ringan i bas negerindu." Amin. Terjeng jenda si jadi bahan renungenta i bas wari Minggu enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, lit sekalak penginjil i India nari gelarna Sundar Singh. Ituliskenna kerna kejadin kebakaran hutan si terjadi i bas pegunungan Himalaya. Bas paksa si e, ia ras piga-piga rekanna ngidah kerna kebakaran hutan e erkiteken ia i bas sada perdalanen. Bas paksa si e melala kalak berusaha memadamkan api. Lit sada kelompok kalak si memandangi sebuah pohon si ranting-rantingna mulai dijalari api. Kepeken bas paksa si e, lit sada indung burung si paksa si e kabang alu panik. Erkiteken panikna, ia erputar-putar i datas pohon e. Indung perik e kepeken kebingungan. Tempa-tempa ndarami sada pertolongan man anak-anakna si paksa si e i bas sangkarna. Bas paksa si e kepeken perpulungen si kelengi Tuhan, sangkar e pe mulai ikenai api, janah mulai terbakar. Indung perik e labo kiam, tapi ideherina me kerna karang ndai, janah ilindungina anak-anakna alu sayapna. Tapi kepeken, erkiteken api ndai reh belinna reh deherna, e maka indung perik ndai ras anak-anak perik e hangus menjadi abu. E maka Sundar Singh ngatakenca man kerina jelma bas paksa si e. Ikatakenna bagenda, "Kita baru saja melihat hal yang luar biasa. Allah menciptakan burung yang memiliki kasih dan pengabdian yang begitu besar, sehingga rela memberikan nyawanya untuk melindungi anak-anaknya. Kasih seperti itulah yang membuatnya turun dari surga untuk menjadi manusia. Kasih itu membuatnya rela mati sengsara demi kita semua." Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas wari Minggu si sendah enda, e me kap ngerana kerna bangsa Israel si paksa si ndarat i Mesir nari. Bangsa Israel harus mentasi sada perdalanen si luar biasa dekahna, janah perdalanen e pe alu erbage-bage kondisi si arus ialakenna. Si e harus idalanina gelah banci bangsa Israel seh ku taneh perpadanen. I bas perdalinen menuju Tanah Perpadanen, iarak-arak Dibata ia. Amin pe bangsa Israel harus mentasi erbage-bage situasi, tapi i bas kerina paksa, Dibata tetap nuduhken kekelengenNa man bangsa Israel. Ituduhken Dibata perkuah ateNa man bangsa Israel. Amin pe bagi si tandai, bangsa Israel e me bangsa si mekengkuduk, bangsa si megati nogan peraten Tuhan. Janah kenca bangsa Israel seh ku Deleng Sinai, i je Dibata mereken 10 perentahNa. Perentah enda, perpulungen si kelengi Tuhan, banci sibagi alu telu bagin ntah pe telu kelompok. Perentah enda isina si pemena kerna hukum moral, si isina kerna aturen-aturen. Aturen-aturen i bas Dibata nari man kerina bangsana, gelah banci bangsa e nggeluh alu badia. E maka lit si peduaken hukum perdata, ntah pe hukum si isina kerna hukum sosial masyarakat ras bangsa Israel. Ras si peteluken e me kap hukum upacara, ntah pe hukum kerna bentuk cara guna nembah man Dibata, termasuk kerna korban persembahen. Perentah si ibereken Dibata man bangsa Israel enda guna jadi bagin perpadanen si ibahan Dibata nandangi bangsana. I ja enggo pasti Dibata pasti nepati padanNa. Dibata pasti masu-masu bangsana. Dibata pasti ngarak-ngarak dingen ncukupken kai si niperluken bangsana bas paksa si e. Janah bangsana pe labo ngenca terjang ngaloken padan e. Tapi i bas ia ngaloken padan e, i bas ia merespon kiniulin Dibata, arus maka lit hubungen si mehuli antara bangsana ras Dibata. E maka alu njaga kegeluhenna tetap bagi si ngena ate Dibata, bangsa e nuduhken maka ia ngergaken perkuah ate Dibata e si icidahken Dibata arah perpadanenna. Secara khusus i bas wari sendah enda, perpulungen si kelengi Tuhan, Dibata nuriken kerna ise Ia, dingen uga kin manusia banci engkelengi Dibata i bas ersembah, bage pe i bas kegeluhen si tep-tep wari. Dibata bas paksa si e nuduhken maka Ia me kap Dibata si mabai bangsa Israel ndarat i bas tabanen nari, alu kuasa dingen keleng ate Dibata. Seh maka bangsa Israel arus nggejapken maka si jadi i bas perdalanen kegeluhenna, labo erkiteken kinijagonna, labo erkiteken kinibujurenna, labo erkiteken gegehna, tapi erkiteken keleng ate Dibata man bana. E maka perpulungen si kelengi Tuhan guna nuduhken kesetianna man Dibata, guna ncidahken responna ngaloken keleng ate Dibata, perkuah ate Dibata, lit telu hal si arus ilakoken. E me kap, ola isembahndu dibata-dibata si deban, ola ibahanndu gana-gana ntah gambaren-gambaren kerna kai pe, ola ipakendu gelarKu guna jadi tujun si jahat, janah inget wari Sabat, janah pebadiakenlah wari e. Perpulungen si kelengi Tuhan, si pemena si nikataken Dibata, maka ola isembahndu dibata-dibata si deban. Bangsa Dibata, ate Dibata la menganut politeisme, ntah pe menyembah banyak tuhan. Israel la banci nembah man bangsa-bangsa. Israel la banci nembah man dewa-dewa si deban. Janah hukum e pe berlaku man banta kerina seh paksa genduari enda. Penembahenta man Dibata, kegeluhenta selaku persembahen si nggeluh e, harus itujuken man Dibata saja. La lit penembahen, la lit pertoton, la lit mindo pertolongen, mindo berkat pemasu-masun nandangi dibata-dibata si deban, roh-roh si enggo mate, ntah pe kalak si memiliki kelebihen jabatan, kekuasaan ras si debanna. E maka kita arus tetap erpengendes man Dibata, nggeluh i bas kataNa, janah Dibata ngenca jadi ulu gegeh, ulu pemeteh, ulu pasu-pasu, ulu pertolongan man kerina kalak si erkiniteken. Si peduaken, Ola ibahanndu gana-gana ntah gambaren-gambaren kerna kai pe. Sebab kai pe si lit i bas doni enda, kai-kai pe si enggo lit i bas kegeluhenta, si lit i sekelewetta, subuk si kitik seh si mbelin pe, e me kap bekas tinepa Dibata. Seh maka labo kai pe banci mengimbangi gegeh Dibata. Labo kai pe banci nggantiken keutamaan Dibata i bas kegeluhen bangsana. Sebab Dibata e me kap ngenca si patut ipuji, si patut isembah i bas kegeluhenta tep-tep wari. Sebab Dibata nge njadiken batang kayu si galang, Dibata nge njadiken deleng-deleng, Dibata nge njadiken lau mbelin, Dibata nge njadiken si nasa lit i bas doni enda. E maka labo kita perlu nembah man kai si itepa Dibata. Kita nembah man si nepa langit ras doni enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, si peteluken, tanda kita ngelakoken si ngena ate Dibata, tanda kita ngerespon keleng ate Dibata e, e me kap alu la makeken gelar Dibata guna tujun si jahat. Jangan menyebut nama Tuhan Allahmu dengan sembarangan. Perpulungen si kelengi Tuhan, gelar Dibata e labo ngenca terjeng gelar. Tapi gelar Dibata e, alu gelarna e sieteh biak karakter, kuasa dingen keleng ate Dibata. E maka gelar Dibata e harus ihamati, ipebadiaken. Ertina labo banci sipake guna menyatakan sesuatu yang tidak benar atau menyatakan sesuatu untuk mendatangkan keuntungan bagi diri sendiri. Sebab bas paksa si e, melala kal nabi-nabi palsu si makeken gelar Dibata untuk kepentingannya sendiri-sendiri. Si peduaken, gelar Dibata labo ngenca terjeng ituriken, labo ngenca terjeng iucapken alu babah, tapi alu pengakuan dari hati, dari tindakan nyata, dari kehidupan kita. Maka tupung sikataken sigelari Dibata e harus tuhu-tuhu alu kiniteken. Maka kuasa ras kesetian Dibata luar biasa i bas kegeluhenta, janah kita pe patuh nandangi perentah-perentahNa. Janah si terakhir, e me kap uga kita banci nginget ras pebadiaken wari Sabat. Perpulungen si kelengi Tuhan, Sabat ngingetken bangsa Israel, bage pe ningetken man banta, maka kita e me kap sikerajangen Dibata. Seh maka Dibata me jadi pusat kegeluhenta, pusat pengabdianta, pusat pelayanenta. E maka adi bangsa Israel bas paksa Sabat, e menjadi wari si ngingetken ia kerna pembebasan i Mesir nari. Wari Sabat e ningetken man banta kalak si erkiniteken kerna keleng ate Dibata si enggo mbebasken kita, merdekaken kita i bas perbudaken dosa si maba kita ku bas kematen. Perpulungen si kelengi Tuhan, harus kita ngejapken uga keleng ate Dibata i bas kegeluhenta si tep-tep wari. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, perentah si pemena seh perentah si peempatken e me wujud keleng ate Dibata, si jadi bahan renungenta i bas wari Minggu sekali enda. Janah wujudta ngaloken keleng ate Dibata e, e me kap alu mpermuliaken dingen nembah Dibata alu ndalanken perentah si pemena seh perentah si pe-10-ken enda. E maka minggu enda igelari Minggu Okuli, ertina matangku tetap nare ku Jahwe. Minggu enda ngingetken kita guna mengevaluasi kegeluhenta. Kai kin si jadi fokus utamanta? Kai kin si jadi pusat kegeluhenta? Kai kin nge si jadi prioritasta i bas kegeluhen si idalani kita? Apakah fokus kegeluhenta e nandangi gegehta si erbatas-batas, atau nandangi erta kinibayaken bas doni enda, atau nandangi kenikmaten si itawarken doni, jabaten, kekuasaan, ras melala hal si sifatna sementara, janah si mabai kita ku bas kegeluhen si sia-sia erkiteken la lit kiniteken dingen la kita terfokus nandangi Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, kai ertina natap man Dibata, nare ku Jahwe? Ertina kita memfokuskan kegeluhenta man Dibata, bahwa kerina arapenta, kerina sura-suranta, kerina rencananta, kerina dalan kegeluhenta enda tertuju man Dibata kal ngenca. Seh maka kerina si lakoken kita dem alu kemalemen ate, dem alu keriahen ukur, erkiteken si dalanken kita e me kai si ngena ate Dibata. Adi silakoken kai si la bagi ngena ate Dibata, e nambahi beban kegeluhenta, si mereken pergumulen, si mereken cobaan, si mereken dukacita, si mereken pinakit, seh maka sisadari i bas kegeluhenta, maka Dibata ngenca inganta mindo penampat, Dibata ngenca ulu gegehta, Dibata kal ngenca ulu pemetehta. I bas wari enda pe, Minggu Pasion si peempatken enda, kita ngidah uga Yesus tetap setia i bas kiniseran-kiniseran si inanamina. Yesus tetap setia nandangi perentah Dibata, padan Dibata, amin kai pe si terjadi i bas kegeluhenna. I bas wari enda, nandangi perentah Dibata si enggo ibegiken kita, si jadi renungenta i bas wari Minggu enda, marilah sidalanken i bas kegeluhenta. Sebab Dibata ngenca si mada kuasa, Dibata si mada kegeluhen enda, Dibata si mada kematenta, janah Dibata ngerancangken si luar biasa i bas kegeluhenta. Dibata si masu-masu kita kerina, Dibata si masu-masu katana. Amin. Terima kasih sudah mengunjungi channel ini. Jangan lupa tekan tombol subscribe, like, dan komen. Juga jangan lupa tekan tombol loncengnya supaya selalu dapat notifikasi. Tuhan Yesus memberkati.